Brezel ha porzh-c'hoari gant Uisant Kreker, Keit Vimp Bev 2009. Pennad kentañ. Istor ar c'hastell. En Anderle e oa ur c'hoad brav ha bras. Abaoe bloavezhioù ez ae tout ar rummadoù bugale da c'hoari er c'hoad-se ha tout ar vugale a anaveze ar c'hastell. Ar c'hastell eo ur savadur koad bras-kenañ. Den ne oar piv a oa bet kroget da sevel anezhañ, met implijet eo bet ingal abaoe ma'z eus outañ, hag atav eo bet brasaet. Bremañ eo deuet da vezañ fromus-tre ha n'eo ket diwar netra e vez lesanvet ar c'hastell. Kontant oa ar vugale da vont da c'hoari barzh, re gontant marteze. Met en dere e oa div skol, unan divyezhek hag unan all unyezhek. Hag un dra a-bouez, ur porzh-c'hoari boutin. Ur c'hastell, div skol, nag ur gudenn. Ma c'hellez kaout ur c'hoari plijus evidout nemetken, perak lodennañ anezhañ gant unan all ? Pennad daou. Ur c'hlasad didrouz. O skrivañ e oa ar c'hlasad a-bezh pegen sirius e oa ar skolidi. Sioul ar skolier war e gador. Chañs 'noa da labourat amañ. Ne vez kudenn ebet pa c'houlenn digant ar vugale ober labour bennak, klemm ebet, ha notennoù mat bepred. D'ar horolaj e sellas Ilan, tost echu oa amzer al labour. Tro-dro dezhañ e oa pennoù o treiñ war-zu an horolaj. Un nebeud eilennoù c'hoazh, ar c'helenner a lavaras e oa poent mont da c'hoari. Reget a reas ar vugale, ur sin a reas Ilan d'e gamaladed, dezho da heuliañ anezhañ privezioù. Ur c'hwezigell a oa bet kemeret gant pep hini. Ilan a lakaas dour e-barzh e hini hag a redas er-maez, e glasad a-bezh eo gantañ, prest e oa pep tra. Per d'an unyezhegerien, a lavaras Ilan d'ar re all. War ar porzh-c'hoari e redas ar vugale en huchal, met goude ur pennadig e chomjont a-sav. N'eus nemet merc'hed e pelec'h an enebourien. War un dro e erruas ar strollad all a vugale en ur grial hag en ur deuler c'hwezigelloù gant dour e-barzh. Ilan a resevas unan d'ar e fas. Gleb-teil e oa. Fuloret e oa. Neuze e stlapas e hini war e enebour. E-pad ugent munutenn e redas ar skolidi d'ar privezioù evit kaout pourvezioù brezel. A-raok fin ar prantad ehan paouezas tout ar vugale d'en em gannañ. Ha pa erruas ar c'helenner e oant renket dija daou-ha-daou dirak ar c'hlas. Ar c'helenner a roas urzh dezho mont da labourat hag an holl skolidi a vousc'hoarzhas a-raok mont e-barzh. Ar c'helenner a sellas da dilhad e vugale. Bet teir oant. Re a sport oa graet sur a-walc'h.